Hey, have you signed up with BLUNET yet? No? Well, let's fix that. Head over to www.bluenet.co.nz and hit Join Us today. All you need to do is fill in your name, date of birth, phone number, and a few other details. This helps us get you set up faster. We'll also need a photo of your ONT serial number and your modem. Not sure what an ONT is? Don't worry, this is what it looks like, and every house with internet has one. And make sure you have a valid ID and a utility bill or government letter to confirm your address. When you join BLUNET, you're not just getting fast, stable internet. You're also supporting shows like Tautai A'e, Breaking Waves, and Sports Salanoa. Your BLUNET subscription helps us bring you more content. If you sign up this month, you get $10 off your first 3 months. If you have any questions, call 0800 258 638. Join BLUNET today. Talofa lava and welcome to Anava Moana Hotel. Located in the heart of the Vaitele industrial area in Apia, Anava Moana Hotel is a place where comfort, connection, and genuine Samoan hospitality come together. Whether you are visiting for work, spending time with family, or traveling independently, we are here to make you feel welcome and at home. Our hotel offers a wide selection of spacious and flexible rooms, thoughtfully designed to welcome both family stays and independent travelers. Our single and double rooms feature modern design showers and bathrooms. Our family rooms are generously sized and thoughtfully set up to accommodate families of all needs, offering a relaxed and welcoming space where parents and children can rest, connect, and enjoy quality time together after a full day. Designed with both comfort and practicality in mind, these rooms are ideal for longer stays and family visits. Anava Moana Hotel also offers well-appointed conference and function rooms that are ideal for meetings, workshops, family gatherings, and special events such as birthdays or weddings. Whatever the occasion, our spaces are prepared with care to support connection, productivity, and celebration. With restaurants and food spots conveniently located nearby, you'll be surrounded by great dining options and warm hospitality throughout your entire stay. Book your stay with us today and receive a special discount when you mention Hana, Asiata, or Martin upon check-in. Visit our website www.anavamoana.com. Welcome home, where every guest is treated like a VIP. As you get ready for your departure, begin your journey at the main terminal check-in. From there, head to the VIP terminal on the left and make your way through security. Then, step into a space that feels refreshingly different, modern, newly upgraded, and designed with you in mind. At Faleolo Airport, VIP isn't exclusive. It means everyone matters. Relax in a calm, air-conditioned lounge, catch up on cable TV, or simply unwind in a quiet, comfortable setting. As you wait for your flight, enjoy your first round of drinks and a selection of delicious Samoan cuisine on us. For just 115 tala for adults and 25 tala for children under 12, you can elevate your entire airport experience. Simply book online and present your receipt upon arrival. The VIP lounge at Faleolo Airport offers both downstairs and upstairs spaces, giving you the freedom to relax your way. Whether you're sending final emails,
joining a Zoom call, or just seeking a moment of comfort before takeoff, this is your place. Talo for lover and welcome. Keep the flame alive. Samoa strong, we will survive. Yes, 685. Boleh faʻaonga Tele atunu hiyo mao Oela beautiful Samoa Numera Tasi A'e Ele mafai onafagalo Roma tagufie na ua Utefia fie taua Tasi A'e ile Pacifica Tulau Samoa SMI Hardware is proud to be Samoa's leading provider of high-quality steel, metal, and roofing solutions. Colors inspired by the heart of Samoa, from the deep blues of our ocean to the warm natural tones of our fala and tapa. To the vibrant greens of our island plants. With over 12 colors to choose from, you can find the perfect look to complement your home, business, or community project. Built to handle the sun, salt, and storms with strength you can rely on for years. For durability and for style, SMI Hardware is your #1 choice. There is no better way to support the 685 than to buy locally sourced goods. Here at Tasi Market, owned and operated by Samoans for the Pacific.
Vanga o le afiafi I lau mai moanga Samoa. E se whapopo fo I o le tātou por kalame o le Tautai A'e. Ia, marabruia whai o le tātou o tunu Tautai A'e ma le malo, Tautai A'e whai ma le fifia langa leo le tua. Ia, ina dei whai vanga o le afiafi ina ua se marabruia atu ma o le wati super fitu minu Tautai nei le itu lai wha I le tautua wha ua le Blue TV ma le tātou por kalame o le Tautai A'e. Ia, ina dei whai vanga o le afiafi. Ia, fa malore pale malore fa to ke lo fo I wa. Mai se un ha fo I le lava yaso o mi voi tatou te le to e a mafuta ma tatou tala noa ma tatou faʻasoa. Ia ai fo I ale vi inga I le tua I lona fa maoni ma lona ngare le. Ia o le o fa yona tatou to e a fe ilo ai fo ia I le dei fia fi ma le dei fo I lao e o le o te tala noa tu faʻaso sa. Ia ai o le ale a fa ina le. Ia I le whaafo mo fo le tātou tunu. Ia I le whaasonga o au ma le atu folasa. Ia wa fo I pa I o Samoa a o te teli. Whamalo ma whaafera I atu. Ia ua o fo I atu lo ua fure nei o le toninga a le tasi le nei o au matautia o le liki a mātou fo I lea le whito awha mai ai le wikena tēnei. O le avauso au leo le au fo. To a whanau le tausanga le nei. Ale na so siampini le mana yo la so nga siampini se mala to tala no ye ya ai o le ala na to si le mai ya ono le te utala ya le ala wa ma wai si o fu le nei fa tai le fio ngal state ya au si uma au ya na tauva ya eli eva ko ngia kai runga na ngai le maso o fu ngo mai ila ko ngi ai le lofa mar fa maoni o le tatou ma te si le langi ia te role fai ona tātou whiloai. Ia po e manu ai leo po e mala. Ia I le langi e mafoi. Ai leo ri taape o papa. Te role aso mafuane nei. Ia I le whaita waso masani al tātou por kalame. Ia malo le wholau buruia Samoa. Malo le whaatoa. Malo foi le ono sa I le whai ngofie. O le whauto am talia le rei vai aso. Ia me se foi o tiunga ma piunga. Lava singa foi o le a usu a iai lo tātou o tunuu. Ia, le fo o whaasifo le yaso, whai tau fo I le aso mafua lato. Ia, e whaafitai I wha maoni o le tua. Ma po a mea tātou te pisi iai mo tātou whita aloloa iai. Ia, whai wa fo I o le tunuu. A le tusa mare whingalo le tua, pele au iai le whingalo le tua. Ia, e mai maua. E peia o le asoa e mamuru I le moana. Ia, ai whaafitai I lona lofa malona ngalili. Ya le fai o le tātou toi lau rua whesira sira whai. Ni whi vaenga o le fiafi am tali o tātou por kalame. Ia, whaatalo whafoi. Ia, I le alofa maleanga le lei o le tātou ma teisi li le langi. Ia, a wafoi. Ia, ua mai alfa moe moe sa whianga iei mātou. I nei a Amerika, Utah. Ia, ua umale wha moe moe pe o nāno whai vai. Ia, le tamatoa. Ma le tournament kirikiti a bisi fo le rofa fa Samoa ma le tātou sisi ngā fu o ko ke si le fia uto. Ia ai le ila alore fa tālofa. Ato a maua leo se aso I whasiku e aile moe. Maua le nei o se malo longa le le ia a whaafifea. Usu le tae au le ono le tae au. Ia ma ai au mo wha moe whato au me le whale pusa mo se fulu po. Ia e whaafitai ai le alofa o le atua. E vea ko whaafonga mai e kau whaare leo. A o le manosia. Whaafo wina pi o le aito. O lo tu mau. Waka maasangi fo I le vevera o le la Utah la to ia po Amerika fo. E mesiani seo stiti. Ia le matua asa. O le aso le nei. Wa vevela. O ka se vevera. Ia o lo mau a le manosi whaafo wina. Ia a vea e lau wha malo I feo I o le tala le leia. O le tofi le tua. So se vata whaitulanga. I ielo na lofa. I ielo na wha mauni. Ia whaafitai ia te utou o au na ia o lo whaafare le maluma ngā ruenga le tua whaatalo whatu ia malo re soi fua manuia nei whaafenga inga fo I malo lo pensiona pe malo lo manu malo ma o tau wharitua ia whaafenga inga o lo ngā lulu pea ia ai mese fo I ia o nisi o le whato ai le ngā ruenga le tua
malo atu malo le soifua manuia ma le langi e mamā suga foʻi e kopo ia nei foʻi i stete o Utah o e lau i e pikopo tatatau le maua nisi faifeʻau o nisi o e kalesi ia ae ona o i nei o le lou mua o le tala lelei ia o le mafuaga foʻi la lea ga o e pikopo a kakifiloaʻi ai e talofa atu la ia se uso foʻi matou filoaʻi fiafia lenei fiafi ma le suga Bishop Savainaia ioe Bishop Savainaia faatuiala Savainaia saulaʻulu ia ma le faletua ia Sister Savainaia foʻi ia i lenei siliva le livaga foʻi o le afiafi o mai nei matou talitalanoa ma faʻasoa ia usau ai loa tapena aga le susu ma le piko uke lē koe keʻilu maua le avanoa e malōlō lelei ai ia lenā la ua faafetai ai la ua susu ma le magai o le mea lolo kālae kake alaʻega e faafeagai ma faifeʻau a le mea foi le lolo kālae ke alaʻe faafeagai ma le ʻau faakiga au ia e na o lota toe moʻomoʻo mai mau pe aga kake leʻi ala ia faafetai it was a great visit filoaʻi foʻi ma le uso tulousuga le faafeagaiga fatua ia faatalofa foʻi nai epikopo matou uma le lava i aso matou mafuta Bishop Fiu Pepe o ia lupe faalele a le fioaga ofisili ia ma atu foʻi sua tagaloa ia e mese foʻi tapaau sa matuanaʻi ia lalataʻi le tulafalelii mese foʻi le tausiga ia sa fune ma le tauloniu lo'o manuia le tou tama faasausau suga le faafeagaiga ia Bishop Fiu Pepe o ia o kapteni o le ʻaumalosi a Snow Boys le sa tulagafā le tatou tournament ia mese foʻi ia Bishop Tapasoa matou feiloaʻi ia o Bishop Filo matou feiloaʻi foi ma le uso Bishop Brown aumatagi na maloulu o ai foi kisikako o Bishop ia na tatou feiloaʻi ia matou lotu foʻi ausai o le tua ia nanou faamalo atu ai ia manisi a foʻi te ua misi atu se suafa ia ae sa matou feiloaʻi ia faamalo le ona saʻi ia faamalo foʻi ia le lagi mamā ma le soifua manuia ia ona i motuga afalelei la i o le matou sisigafuʻa ana teʻanei oka tatou ō ma paaga mamae tatou feiloaʻi foʻi ia i le faamoemoe foʻi i le vaiaso atoa ma le ponapu o le faafetai faapitoa foʻi momoli atu i Prestane o le alofa faasamoa lupe manu paskale ia ma le tou foʻi komiti me se foʻi o le tamatoa le Prestane ia siʻu amoa ia ma le tatou ia ma le fioga ia laʻulu i moa ia ma le tatou komiti aitoa faamalo atu ai nai toa faafine ia nise ia mai se foʻi ia o le ona i uso foʻi se uso ia malo Mr T ia ae mai se o manu ia fioga mule agatele ia autagava ia pagu ia mai se foʻi suga le aʻoaʻo ia ariu ia ma le toʻatele ia i misi aku se suafa o se ia tofine asuʻe ia ma le kofiga ia o te nei makituaga le aulisi se kofiga foi ga matou o le komiti ia ma le toʻatele a o tatou ia me se foʻi ia tiatia latou ia ona i faamasino o sa feagai foʻi ma taaloga i le aso i le faigofie ia faamalo atu malo le soifua manuia ma le lagi mama le faatoatoa afe mai foʻi saʻu faamalo lenei taimi faafetai atu le tatou mafutaga le nuu matai ioe ia i le foga foʻi o le mafutaga ia fio ia gatoloaʻi ia po o folosale ite mani ia e mai se o le mafutaga ia suga alii ataua Dani aumua ia e mai se foʻi ia o sia uso ia na moloulu ia o lufilufi foʻi toma toʻatele o outou uma lava ia te ua misi atu se suafa ia pefenai leota Rita ma outou uma ia me se foʻi ia galeaʻi ia ma ele foi suafa makai o kaugalo ia ke au isi vaenga ia le te manatua atu i ngomomo ia
alofa te lea tu malofo I le onsa, te lofo I mose avanua te whilo I ele I malanga isi. Ia, e whaafte iatu. Tatou woma pa anga le proklame, miso e tatou ainga fast. Lau whiunga te fono, ma tai linga, ma le tofo I komiti. Te tele tatou maftanga. Ia, so longa le ia mea uma. Ka se maanga ia. O le vevela Utah. Ia, o le style la Utah, anu toa mane ia. Mo le to lo faanga I nai, to whaafine foi. Ia na whanua, ma o to uma foi sa maranga mai. Tatou whiloai. Mai se foi se utina matua ia vaitu. Okay. Vaitu putu whai ono. Ia, mso le tu fine a ema. Ia, ma o to uma la vasa tatou whiloai foi. Po ane po. Tatou fia. Alwa. E whaila ukala o kaka I Utah. So le. Ka kese e kia fo ile leo ka e kupi wata umatu tuata ore si ke pure nga mingo ye vai o kaka nga e le fa ma I ke pura kamare o ya wa kukusa vo ila mare ro Mr Falai la ko ye pere o kaka ri so o ngo ponga I va tu fa fonga la tu o matu I tau fai pe ni tu nga so fanua me fai amaro il tatu fa ili the best Utah tamor vai masima ia le talai ngai le mo autasi o botu fa mo to loa e po fa mo e aloi maina ia to so lo mo tatu fa ili mo tamba pese a ulele ia Filippo mana yusuian pese en po pese so ngale o ia avi o molia to lo fa nga mo to lava ia e vanga fo o le fiafi ia so lo ngale ia me uma tatu manolonga o manolonga te lo ai woto ai tau nu songa le atau mata tatou faʻasoa mai se fu le no I te lo tatou issues o mata upu e faʻauau o mata upu tulutulu loa pe mai le tatou malolonga Welcome home, where every guest is treated like a VIP. As you get ready for your departure, begin your journey at the main terminal check-in. From there, head to the VIP terminal on the left and make your way through security. Then, step into a space that feels refreshingly different, modern, newly upgraded and designed with you in mind. At Paleolo Airport, VIP isn't exclusive, it means everyone matters. Relax in a calm, air-conditioned lounge, catch up on cable TV, or simply unwind in a quiet, comfortable setting. As you wait for your flight, enjoy your first round of drinks and a selection of delicious Samoan cuisine on us. For just 115 tala for adults and 25 tala for children under 12, you can elevate your entire airport experience. Simply book online and present your receipt upon arrival. The VIP lounge at Paleolo Airport offers both downstairs and upstairs spaces, giving you the freedom to relax your way. Whether you're sending final emails, joining a Zoom call, or just seeking a moment of comfort before takeoff, this is your place. Talo for lover and welcome. Keep the flame alive. Samoa strong, we will survive. Yes, 685. mo le whaongaina
tele atunu hiyo mao o ela beautiful Samoa numera Tasi A'e ita ele mafai ona fagalo lo matago fie na ua ute fie taua Tasi A'e ile Pacifica tulau Samoa. SMI Hardware is proud to be Samoa's leading provider of high-quality steel, metal, and roofing solutions. Colors inspired by the heart of Samoa, from the deep blues of our ocean to the warm natural tones of our fala and tapa. To the vibrant greens of our island plants. With over 12 colors to choose from, you can find the perfect look to complement your home. Hey, have you signed up with BLUNET yet? No? Well, let's fix that. Head over to www.bluenet.co.nz and hit join us today. All you need to do is fill in your name, date of birth, phone number, and a few other details. This helps us get you set up faster. We'll also need a photo of your ONT serial number and your modem. Not sure what an ONT is? Don't worry, this is what it looks like, and every house with internet has one. And make sure you have a valid ID and a utility bill or government letter to confirm your address. When you join BLUNET, you're not just getting fast, stable internet. You're also supporting shows like Tautai A'e, Breaking Waves, and Sports Salanoa. Your BLUNET subscription helps us bring you more content. If you sign up this month, you get $10 off your first 3 months. If you have any questions, call 0800 258 638. Join BLUNET today. Talofa lava, and welcome to another Moana hotel. Located in the heart of the Vaitele industrial area in Apia, another Moana hotel is a place where comfort, connection, and genuine Samoan hospitality come together. Whether you are visiting for work, spending time with family, or traveling independently, we are here to make you feel welcome and at home. Our hotel offers a wide selection of spacious and flexible rooms, thoughtfully designed to welcome both family stays and independent travelers. Our single and double rooms feature modern design showers and bathrooms. Our family rooms are generously sized and thoughtfully set up to accommodate families of all needs, offering a relaxed and welcoming space where parents and children can rest, connect, and enjoy quality time together after a full day. Designed with both comfort and practicality in mind, these rooms are ideal for longer stays and family visits. Another Moana hotel also offers well-appointed conference and function rooms that are ideal for meetings, workshops, family gatherings, and special events such as birthdays or weddings. Whatever the occasion, our spaces are prepared with care to support connection, productivity, and celebration. With restaurants and food spots conveniently located nearby, you'll be surrounded by great dining options and warm hospitality throughout your entire stay. Book your stay with us today and receive a special discount when you mention Hana, Asiata, or Martin upon check-in. Visit our website www.anavamoana.com.
Welcome home, where every guest is treated like a VIP. As you get ready for your departure, begin your journey at the main terminal check-in. From there, head to the VIP terminal on the left and make your way through security. Then, step into a space that feels refreshingly different, modern, newly upgraded and designed with you in mind. At Faleolo Airport, VIP isn't exclusive, it means everyone matters. Relax in a calm, air-conditioned lounge, catch up on cable TV, or simply unwind in a quiet, comfortable setting. As you wait for your flight, enjoy your first round of drinks and a selection of delicious Samoan cuisine on us. For just 115 tala for adults and 25 tala for children under 12, you can elevate your entire airport experience. Simply book online and present your receipt upon arrival. The VIP lounge at Faleolo Airport offers both downstairs and upstairs spaces, giving you the freedom to relax your way. Whether you're sending final emails, joining a Zoom call, or just seeking a moment of comfort before takeoff, this is your place. Talo Falava and welcome. Mo le whaonga toe whaawhile atu le taliu mo le tātou proklame mai le tātou malolonga le divanga o le afiafi. Ia sa tau whaila mo fo e tau whaumi umi tātou malolonga. Ia ona whaapea ie e uma e wose e ia sunga ka o whadai o le tātou ofisa. Ia e tau tailuar ma faʻasoa divanga o le afiafi. Ia e o ke loa la e ke lo po ai o tau whaia tūru ngole a wala ia le whiunga o sunga le atu. Ia ma whangala lea la ato e whaau tātou proklame. Maro whanon sai maro le whātoa toa. Ia ai au ngā fwoi mōna i tātou sponsors. E tāua fwoi walanga ui whautempe ana le se no fwoi nei tātou sa maurianga le lene. Ia se manua i le moa se lao le le e avatu i tātou proklame i le afiafi ma le afiafi. Melia,
ka malo fatalo fatuai malo se fo mluia ia me se fo ine tatou policy o tatou company la la sua fa te tele lo to sau ia me se fo yo la lo tatou fasara longa o se vaenga a matala o faʻasoa atu so o faʻasoa mua ile mana yo vaenga sa mai tauina nei le matou sisingafu a iutale no sa wene ai o tūlanga fu la ye whātauteinga o le liki kirikiti o manatu sa o whāsoa tua e au ngā mōna inisi walanga ia nai pito nuu lea e le uma lato a le whai lato a fu ngomea a lato liki le a le loloma nei e a o stete o Las Vegas le whātali lato a sisingafu ia se te ma ai mo foi la LA e por singa foi LA e manisia o se te umisia te o le wingo o fa matala o se vaenga walanga le u botele no u sa lava ma o so soani e committee ia nei America ia wa foi la tu fa moi tu langa la ia misia ki ma tournament ai se vaenga se ro fia ia i le running o i nei i Utah o le man nei i o le whaatatianga o le laki para mi lo karua uge i le tournament a kirikiti a wai tasi fo i nei mea e uma e aiwa ve vesi le toatele o le lei o na whaatautia o talonga o le man nei i o le smooth le lei o le whainga o le o talonga e ofo i la ia i la tou wa veo ni masino po le foi talonga a se fia ka ko ye le kirikiki e ofo nei tangata nei matua i tolo pulo le lato foi fatu te ele ia se me nga se amin o foi vai i o ka pekengi o au o lato wa foi vai o le o mai e a foi le e complain ala to ye te lo me complain e le fa pe foi le a me mi si le nga me o foi va nga ia o mo ka pekengi o ka pekengi makala ia ka mo fai ia whaasau marikanga ka sa wakape le whamasingo o ngā kura whongo ma nga pena. A o le whatau e te au ila umai tau mara observations fo. O le ale lei nga whaka oko a la fua o tulafono. E le aia ma se mea vevesie. Ale lei na whata oto e le ai lava ma se mea e vevesie i fua. O mo mnumero ka. A wa o le manga i o isi mata upuna pi a kiki ma ia te talonga po captain. E refer lava el committee il menu ia po o le tusi tulafono o le loa book ia po le alava le po le rules ia asia kia kula kuskula fongo ilo ise me ia ona fata otola ia le isi tulanga la fu ifa manatu mai captain ia wala o kanga fo ie ka pekengi o kanga ka e ia fo iliki la ko ke running ai la to o tangata a to fo ile ta alonga o i loro la to fo silfia ai ata so longa le lei fo fo ngo sisinga fo ai ma se me na vale ton ona o le well organized o le tournament le ayuta ia mana isi matu tournament Victorville ia e ona o le tournament fato a amata e or ko nga me vo ile ko ki ale Mrs. Carlo nga fa ngongi fi ngongi ia ma kau fi ko ia ko ai ma officials ia ona o le tamu sanga Victorville ia o lai pepe fato a amata ai a fu mai lai il fa ngol tamu sanga le fa ni i Utah o le mana ia mori fa malo mo fa fitai il committee a Utah la to ia Michel Fiona Prestene so Prestene ia si wa mo pre Fiona Taulangi le Fiona Tulafono ia si ia po a wa fu la le tulanga o le fatu tai o le tamu sanga ngana le na fa ia tulau tala o le mana ia o le well organized ele ia se me nga se a kongi mai palo ngai kapiking ia ala fu e ka oko le ia le tusi tulafono ia te ula ia le tau selu fo i le tamatoa ma le latu fa fatau tai
ai mo mo ia fa ngalo o e mo mia tatou e fai ma le songa I si fo I atu no uma ni si fo ske ke la ngor ka ko kiri ra woye o le uma tu atu e fa ola ola I se tu langa la wa lu to si sila tu ta longa ina fai mai Samoa si dia ma le lo si fu au le si singafu ai no uma le tua le tau sanga I tu atu te le yo upuma tala fo ina mai Samoa le nga fai ngisi fo komiki ai mai si o le treatment o na inisi o au no malanga tu I fa fo Alala le wingo lo fam te langa le aftai a ne ya tele. Aula le le ngasi le so ngasi pingi le ngafi aftai tatou producer. So ngasi pingi le ngafi ko kesi oi le so e anafi wala ngalu te tala no fa so satu. To te sira fi. Maka u kia le faino le ngafa ya ngafi le spaten mai siero. Ma le aula le au abau so le au fo le. Fo le au le anti fitte di tamulu sanga yuta le na momo atu. Ai so o mai no mesi ngafu. Le ala yai e nala no fa yatu. Por ka longa le. Ka ka mo mo le avauso. Mai yuta. O le au le ala avauso no mai tawina. Pe ova mare se furu tangata matu tua yai karu. E se mai le tala voa ya e. O ke ror fengu mela na ina I tama. Poro tama Isaia. Bishop fo ia. Tapsoa ma. Totele a. E au tanga vaia na iso matu tua fo ia. Ai e faila la ukala. Fo ilele kaka le avauso se lau markasi ai. Se lau markasi ai ngaka. Te lore matou mate mare matou faitau na ia na nafi. E le maua le spate. So le. Ai o mai lo mare spate nto kaka. Aka se mai fa maria lotu. E a te fo ia o tele alfa tamala le avauso I la tau poro sapo. Ma la tau tatua. O le malo si anga le na malo si ai le spate. Ea o le o fia le mele le a koe ka uma le ia te iloa le au le ava usuana na fi ai se pe nga pele o rope nga se kasi. A o sapo ia uma. A o nga lunga kua whakarikari mai le spate ni la rola. Ia le na a se ta longa ina mata ina se lau markasi ai. Tuli a le spate mai se aru. Maua ai. E maua ai pe tois fufitu e pe ha. Ya tu el masanga mal tam pe o tulanga na ye ya ai o au uma fa sa ye mata o fiel fa ngol fati no a o le la walunga ya kia tolo pulo komiti ma popo ya langa ye ku paka kuwa e yai ku paka kuwa o menge o ka alonga ai le nga fa ya langa o luto fa ya o ke pisa so o kala o ngola ai le ngule o lauli tele o lo wola o le ainga konguanga o ngofo ai o umatua. Pai ma umatua se o anti. Ia ma anko ia le apai. O le ainga konguanga e sa wele au o le lionga. A ukala ngora I kirikiki. Salai lo pisa ika I kirikiki wai fa maria era wari e makire kara. Au ke roto te lele fatu a kirikiki mai fafongi. Aina o faife au mai ya mo ka vava ai mo ke o fai e kumur mako fali lauri. E meo faife au e ka alo ka runga lea. Fui, yoasa, poasa, o faife au ia mo vai aso yo reikiki. O ka alo le au lea lionga. E kele faife au, e whakasa me ko kisi. Ia. E leina faifo ia utala pe au fatus tu sa mo vai. E ka ilo fo se whaake ai ngā kai me kusa mara vai whaake ar faife au lea fui. Fui me sa tau. O poasa, o oi foi se sia fa manga ko me ka ko wie lunga ka alo ai ole au ngai kile ka ke va ai ko va ai foi me yo o meu sa o meu kula fongo ka longa e fai la la ngai ele vesi kile nga kupu kai le fo bo ya monga mengi o ka longa ngira o pake me ala eu ele ria la le pisa e vesi fa sanga ka maka le ko inga le ka paki o ia olo ai le anga le whaasanga e iu. O ina fo I te whai tue lau tala.
ele ai a se fia kapeki ele ai ma se kapeki ni fia kukusa se fia ngau ma fia ngau ma kuku inga nga ia so yo le pa ia a fia ngau ele ia inka longa wa ka fia ni fia ngau ka ki ni fa ni ke a o ta longa e sola e ta longa fai ma lupe siliva ta longa nan fai ma lupe siliva so nga sampinga ia ma ka fia ka longa fa o merisias o le si foi talonga na fai no mana tua ina na tau fi po fa uma ile sia so kalonga ma lu persoanga mangyang e foi la ka ka nga me na o mangyang ida nga fa ma ku vo yo fai mama ngori ia wa u pua ye fa nga ah o pua ye fa nga tat kusa e fa nga e o li o nga ya o ma ku kama ya ma ku ko ingo so ale wala ngo so fa nga e fa ngo ma ku ko ingo e la ku lo vo ia tile ai a finga ai a ka ula isi au fo a ia mako ko inga o le sisi o foi mai ia mo ingoanga o le ale tu langa ai no foi atu o leva tele lo to langa ai filo mai i a inga na fatino ina le tano male o lo foi la tama ma ona uso e feoa ia o ngi kalu io avan ma bo anga fa ko la talang fai ngo fiena ma walo le na mo level o te su e pese nga ona e le wolo te mai le awol ta ni fo le va o ya soya so fa ya fiu e foreign o kiri kiki o mazangi ki o fiu ha iso roi o vinga la te tala ia pa fi kai ya le tamato le running o le to programme i o fa ngo fi foi la nga ruenga ia wa ngaro ka sa wa kai ka ia alu ro mari maroka foi mo ta tiu te no te sa fa ele ai ala ngi maka upu foi so winga na le no fa tu lo tala o te fia fa te tele ia fai ma fa te ta o fa ilonga fo isi me ka ia ka ua fa ilonga ma make sure e sa o le fa ilonga la ka ai wa fa me fo ile ka o fa ilonga e se me la afi e wala ngai e fati tele ai fo ia o le si tu le yo fa to fa la a fe kai fa ko fa la ingar ko mikile a yuta tamatoa ele nga kaule ele nga ka fo ile o le maua o ngai whailonga kupe mo ngai auia maranga mai. Ia e koe maua ma ngai pāsisi. Ia ai ona e se hatangata mara tuwi wha ato wharai. Ai mole lau wha malo mara whaftai. Ia tu sai fo i o le wha ato nuinda fo i o le. Ta mirusanga. O te leilo le matou ofisa. Ia te ua to ai tonu a whailoa mai pe whape te ua. To ai tonu sungali a te ua. Ia ona ai o isi la me maria ngo vai e ka ronga ngi o pe vai e tangata fo i na malanga mai a mai jamo fa apea ka i ka po wow ya o le tasi le vai nga mata ina o to ninga ma vai nga fa pena ka o ka le sila au le mosi ula ya au le snow au le Samoa to the bone from Hawaii malanga mai snow warriors mai Alaska ia tamona moa au Rose Park ia ole au ole tamona monga e kare sia sufitu male au le tupulanga mo la fo isi au ia nga male au eu champini nei ole Spartan ia me se fara le tu ole avauso ia male tamona lo mua ia o ka sole tiu malolo au ko vai era le i samo ia le fo emanu ia isi uso le sunga le moile oi tavu ia fakasi eu matou no isa paitea o kasi le ka fa moi ngale ia le avausu o le sunga se moi le ia ka ia fakasi ia ka mikir ki pa ula ma se voi la ta mikir to ula sale asiata ma se nous ma to tele o le sila kupula kulo le tomu nei iuta o le palaudi ua kumu le au faala kumu le au vai komu lima le au vai loa so le leanga lava le ngei nguu so se meo le lalo langi ia ye kumu ai ata lo fatu ai tamore ua mea asa ia vai pa lauli saku pa ikea
papa puleia sili ngā kai vai. Eo kia kumu le kumu ingi. Ia, tai atu. Ia i tūlanga fo i ole. Wha moe wai umana manuia. Wawai atu matua i ti ngā ari whaali i ole observer. E le tūlanga fo i le ole malanga so o le pare mia ingi usila. Matatu i le faʻasoa i le fiafili nei. O vai atu tustusinga. So le ai le malie, e le mea malie i. Matua le popole ar kangakare kusikara. Kwa le popole ama le koe kia fo i le pole ase tūlanga e tau nuu i ai lona mae marang kusikara. And you know one thing Samoa wo uloa. O le mea mua le wo mea mau tino wo uloa. They are asking for it. Kusa o le mea lea wo uva aia tunga yanga la observa mara fikirea. Ai whao ngā ma ia tamuti Samoa ia lea kusikara. Kusa o lai manga ngā o e kā ngofia ku yara māro e whaise mea fu ilili e a fia i lako. Ai se i whai se lako breaking news la po a. Ia. O e mana tua le upu fo ilili i re kangakai e whaososo. Fasi loa re kangaka. A leo le mero ke wakuora whakai ka inga. E kaukala. Ma whaaleanga la lau lea. Ai ngā o ngā whasi ar kanga ka fura lau ngutu. Ma tu whafonga na tu. Ve ia loanga oso mua i leo alu whai le kangi. Usa wa pei o iara le victim sa. O le mea tonu wale nā leo te vai. Le ua whao ngā e la observa le teimi nei. They are looking for some money. They're looking for some money. O le alu wingo o lau tala. We're broke ala observer. O kua ia mo le meole o le ngosi pepa ua makua sasa whaalo le mga. Lai kausa i lise la ko vaenga fo i le whapeka o ai e kangi fo i le anga i le asosi kusikala le Pasifika ma vava ia kule langi whape o sawa inga laku. Mana tualanga nga i le isu whapea ko po mua la observer. I le vara observer mana i chapipi. Nga i me whapea aso i fua sa vea sano marifa. Mana tua mai la e yeile esenga. O lona esenga. O le mea ngā lenga ka mawhai de kuila epa ma le HRPP ku lohu kai porku kai inga esko ingo kofi lau ngai ka le potu le. Lenga mangkua lenga o le tulafono la kum ka upunga na pse. Lenga o feika. Ia le HRPP nga kai mi. O lai expose mai le observer ia issues ka kupi. Upe fo ile le misi ma le misuse man ko fo ile le ola ngā ruenga ave i mingiska ma fai pule o la ko maka vaenga e le qualify ngi kon kalake ai wa ave ia o le mea nga that's an issue ai nga feika valea ai ia fenga maro le chapi pinga kaimi isko ingo sa vea sa no malifa lenga ave ia la nga fai ina o le mea kau shut down le observer po le o le mea la nga o la uai kunga o le kau koe manga o le vaenga koe fai se repeat o le mea nga ia they are asking for it kusa o le kau koe manga o koe fai ma vela o le fai ngor kau faleanga le fai ma kau faleanga e manga o ia react ia pale mia marang fai nga malo ko si sira foi la Samoa nga react lo fo ile le pale mia ia nga press conference ban la observer nga ko vai o i nga malanga langa uma mai lunga le au loko leanga le ko kongo me ka media but that's not all ele ola ko uma ai o i nga ko vai o e uma nga kusi fa sanga nga il pale mia ma le falanga fai unga nga fai o i nga ri yali umai loko le au la lafia o le au loko leanga uma ia nga ia le ala ka uma fai nga pa mo la ko po mo vela uma o fosi mai le tio ai fai se kala le tio le nga fosi mai ai langi ke so mai ka fai sanka ki nga le fia ka kala o langi ai wa force 5 mai ya uma ai o force mai le pina Pasifika
O lea lai kau mafai ai fai le ngā mea. O mga pala ko pomunga. Whapea ai e makualo lo o mai le lalo langi o media. E matua fai kwa I fai al pare mia malanga fast. Malanga fai ngā maro. Ai o fiu e fai le ngā mea. Iri e. Lea fo ilai ko e fai ai le kai miringi. E oi. O ti toi haru pea mo toi mata le treatment le tamaro le Donald Trump le kungungi. O le fa o le news le CNN. Ako ki roko. Ai se isi me kuloa le utelo fatu ia la to ne foi America e mo se ata to fans ata to I ka inga Trump ya. But o le point o lo ke ka mo fai o ko mai. O le standard ka maloa I mo le me o le fake news. Ma le me le news ka fa le anga. Ia. E le ku ua ia ka maloa se ava ngoa. E le popole foi se Trump. Pe kau lolo o mai ngi media mai fafo mau mai kusi mai anga mea lai fai. Ele ke ai Trump. Le anga ele o funding a mai ngai media nga mea I Amerika. O winga le ke fai atu ai. O ke fa fe ka ya u ya mai. E ke sina mai. Ka vai. E nga ngo fai aku. O le malosi o le standard ka maloa. Le anga e iai le fa ai ke nga. A le sako o nga o kou a vea kala anga o se aku. E pala le ma, ai le pala le kala. O le mea le ngā e mafuai e ka kau lava I le whai ngā maro. O ngā sila ko a le lei. Po o le a se mea e le lei e ka kaunga whai le ngusi pe parea. Ia. E le te tau foi o na tuu pānga noa ina, ma tuu whauina. Le anga e aki a. A wangi ka kou wha le ango iai. Leanga o le ngusi pepa ua I longa langa kau ua. Ua leva fu I kokongo Samoa ma le Pacific. Ma le lalolangi. Muri aku loa. Iai le au wha leanga mea. Ai leanga o le history a I o le ngusi pepa. Samoa opsepa. O faisi leva. Iwe. Ele a se senga ma le HRPP. Ele a se senga ma le HRPP. O le history ma le HRPP ia mai ava I kolonge po ai lava sau ia kofi lau faʻasoa mai. Se lau pasing. Nga a maka mai foi kule e pa mei pinga se lau pasing. Ai na ho o loa I le tu ai ngā o ngā le ua le koi loa masesi. O le mafaufaua ia ua ku I lungo le malama le masinga mafuku. E lau putupu. O le me foi la ngai nungus me pare. And let me say this. O le mafua anga fo I fia I le observa. Onga e kau solo musa mai lava. Ia ka kou ka kangu fisia. Tau te lo o le whainga o le whaikala al palang. O le whaikala al palang I le ale mga o I le mai mōsong kaimi. A o le whainga o le whaikala al Samoa. E I kai, ai ngofu sia. Suri ai. Todi. O le leanga ngā. Ia hau fo ilai. A ngā ua kā kou kuku whaakasi. Ma kā kou ngā ruru e whaakasi. E aua kou ke kasi e inga fua. Ma aua fua ngi whai ingi o kou mangaku. Le aure sia le walanga sia. Sen mai roa fo I mama. E nā no ta whai atu. Kusa o lau fo I le ngā karasingi ngai ki kangu oilu. Kau se e raka faʻasoa. E whangara runga rokala. E le kai make sense le a mea. O lo ngofu share se mea e kele o fia iai. But why do you share it? Parangi, ale mga awai. Delete. Ignore. Block. Unsubscribe. Vai. Me o le parangi sa o aia whapenga. O le parangi sa o a whapenga runga mawhauwhau. O le ha mundi. Le anga e vave kere ka kou lalo risu. O tatou wai mafu waifu. Yeah.
Ai ngai. O le kelo kai mi ai fai aku le media watch. Mo manatu so faʻasoa atu ia. Te mi foi na fai le media watch. O la foi le tu ala lo tu ala lo le el tausala ia hana. O ke amai fuangi article observer. Alu oe au mai sa ili mai verify mai le tala mua Samoa Global. Ia, magisi. E lo ke fai aku sa ala utala. Angu sa foi share mai. Na te iei fua le ma te lei wa kumu kusa wa kiringa popular hai fu. Ona o le fai fua o le tatou sia o ngamia. Ai tatou iai i tusi ngā le ko inga nguswe. Bitterness. E le feika i le fast. It's their personal attack i lana fionga i le li pāne mia. Konga, o le personal attack ale ingi kia fiki lea. Lai fau kua mai ai kua ma loia ia wala ngā ngai kai. Ko ngeki ai le misio kua i la. Ase o kaka umangi o kanga kai loko. It's all because o le pale mia o la auki. Anga pale mia ngeises. Ili kilingi. Nalala ele no fatu so ala o faʻasoa lea. O le vai o le pale mia e fea ruai. Ma kua furi o e kuroura o fionga ke fea ruai. O tatou vai tatou ia e malanga e le pale mia ngi usila le ngi usila e fatoa ese nei manei pia. E fatoa ese Hawke's Bay. I'm pretty sure lai runga va le temine la ufai malanga tu. E o ila loi Wellington. Ai pe malanga faafia se lau le pale mia. Pe alu I maliu. E vai o le attend le funeral. O sionga anti. O le faletua, o le tuangane, o le tingar pale mia. Lenga maliu ngi lai ya rest in peace ya nana tungau. O malanga e attend le pale mia I mea kauronga ai. O manga nga o le observer lea. E whaavala e wainga I aru pale mia kaurusonga ai. Tato vai tato le loto le tu ai ngā fiti e sa ue pūlea mai. Ai fai e maka vingi I e kamaiki. Aru pōngi sa ya ma o pūngo ngō i lama. O se kaimi o se aso ko e kuri e se le fiki rea ma Samoa. E kasi rea me kaunga fai. E oe. E te tau fo I tau o fionga I mingi sky o immigration. E ka kaunga kou sila po e ar koe ngā visa la e whaingaru ngā fiki Samoa. Leanga e ka kaunga grant e ka kou visa whaingaru ngā. I ka ngaka. E leo ako e kau whaaleanga ka kokungu. E ra fo I leo ke ngofo ngofo I mo whesiringia. O kau whai e se fuafuanga. E leo whai ako se siku. There are legal ways. Ko kise sira oko. Nga o nga whaaleanga mea o le si kenge fo ilele. O le kenge lea pise kenge musalemi ai kokongu o le peia o le sengake ngai Amerika pea. Help me o towi Amerika. Mangkua lenga whai le saunga I think was Trump. Ai wala au kul mai ka inga ar kanga kai ma walunga foi ko kongo Amerika. O le hane mele le wo fai. Ana wo investigate le wo peya wo fali ko nguro ngasiki. Ana ngasiki sengi. O la ngasiki sengi. O le mele o ke ngo fo ma au mo lo ma fo fo. Le anga e meda ile aku ngu le ngoa ka u le ya o nga ku. Pe a fa pea. E se kuskusinga ye fai se ngaka. Se I vanga ngala e le angor ka ko whainga malo I mea ia. O ngā uloa lea, e sa ora le observer. E ta pēu tai me ka kau wai ngā kuu, enough is enough. E ngā ke le la u whaiti le maka upule a Samoa. Le angor maka upule le mga o I Samoa e koso ko ia u Samoa. A le ngaro ke le pāle mengi. Ma ngā ora I tapipi e koso whakakāku kau kaya I Samoa. Saufia me mga o fia me I whaiaku ngā mea. O whaamasinga o le hila o keisi le kaimine ngai. Le whai mga koso whakaka kua usama. Ai le se need. Ua o mango whasiri o mai mauro ia ka mamai ma keisi makanga. E o I whaamasinga o Samoa New Zealand. E ngombe mo auru mai ua fua. Lai ei le evia. Mai. O le wingala le o te whai atuai. E la asanga ko uwhaua ia whapea ngi kua inga observer. Ai langa e umaya.
O le kali ele malo i le muspe pale. No, o asia tai faʻasoa saʻawa ili se mea la lafo. E fei kai observer, but they are responding to the observer. O le mafuaga nga le alenga marosi. E pei ana me foi leli. E la launa o yo o kangaka. E la laule skema o kangaka. Ai koe kiki uma se prokalame o faʻasoa iai. Na yo le nano o fai atu la o faʻasoa i le mea le lagaluke mga o so ukango saʻo ai le aʻa. Po le akongu le mafuaga e alenga faapea. O le mea lai kupu. Leanga o lai fia le fiki le pule la observer. Lai react aku government. O fe la o konga o so mea le mea ia saule release the government. O inga kali. Ele o kali le lalolangi. Ele o kali le akungu leanga ele o iroa le akungu. Ele o mera le akungu nga mea. Lai seki mea uma le akungu. Ko kikia. Hey, have you signed up with BLUNET yet? No? Well, let's fix that. Head over to www.bluenet.co.nz and hit Join Us today. All you need to do is fill in your name, date of birth, phone number, and a few other details. This helps us get you set up faster. We'll also need a photo of your ONT serial number and your modem. Not sure what an ONT is? Don't worry, this is what it looks like, and every house with internet has one. And make sure you have a valid ID and a utility bill or government letter to confirm your address. When you join BLUNET, you're not just getting fast, stable internet. You're also supporting shows like Tautai A'e, Breaking Waves, and Sports Salanoa. Your BLUNET subscription helps us bring you more content. If you sign up this month, you get $10 off your first 3 months. If you have any questions, call 0800 258 638. Join BLUNET today. Talofa lava and welcome to another Moana hotel. Located in the heart of the Vaitele industrial area in Apia, another Moana hotel is a place where comfort, connection, and genuine Samoan hospitality come together. Whether you are visiting for work, spending time with family, or traveling independently, we are here to make you feel welcome and at home. Our hotel offers a wide selection of spacious and flexible rooms, thoughtfully designed to welcome both family stays and independent travelers. Our single and double rooms feature modern design showers and bathrooms. Our family rooms are generously sized and thoughtfully set up to accommodate families of all needs, offering a relaxed and welcoming space where parents and children can rest, connect, and enjoy quality time together after a full day. Designed with both comfort and practicality in mind, these rooms are ideal for longer stays and family visits. Another Moana hotel also offers well-appointed conference and function rooms that are ideal for meetings, workshops, family gatherings, and special events such as birthdays or weddings. Whatever the occasion, our spaces are prepared with care to support connection, productivity, and celebration. With restaurants and food spots conveniently located nearby, you'll be surrounded by great dining options and warm hospitality throughout your entire stay. Book your stay with us today and receive a special discount when you mention Hana, Asiata, or Martin upon check-in. Visit our website www.anavamoana.com.
Welcome home, where every guest is treated like a VIP. As you get ready for your departure, begin your journey at the main terminal check-in. From there, head to the VIP terminal on the left and make your way through security. Then, step into a space that feels refreshingly different, modern, newly upgraded and designed with you in mind. At Faleolo Airport, VIP isn't exclusive, it means everyone matters. Relax in a calm, air-conditioned lounge, catch up on cable TV, or simply unwind in a quiet, comfortable setting. As you wait for your flight, enjoy your first round of drinks and a selection of delicious Samoan cuisine on us. For just 115 tala for adults and 25 tala for children under 12, you can elevate your entire airport experience. Simply book online and present your receipt upon arrival. The VIP lounge at Faleolo Airport offers both downstairs and upstairs spaces, giving you the freedom to relax your way. Whether you're sending final emails, joining a Zoom call, or just seeking a moment of comfort before takeoff, this is your place. Talo Falava and welcome. Keep the flame alive. Samo strong, we will survive. Yes, 685. Mo le whaongai. Ia, toi whataru whatule. Toi fo i meo le tātou wā. Ia, mai marolonga ua lua whare kungo koi male. Pare tono i male tātou wā. iPad. Ia, te reiro pole ale mafua ngai le na whai marunga pe le tātou wā. Ia, e ole ale a whaine. Ia, si toi tau whai atu. Ia, le tūlanga o le tātou telefoni le ufa ngai nai whai eima whai le tātou wā. Faʻasoa. Ia, e whawtai fu i o nai motu sia mai le tātou. Ia, o lai se e le tātou faʻasoa. Tau whai lawa fu i e. Faʻasoa manino i le tūlanga o le nusi pepa lea. Ia, ma le pole ale mafuanga wa mafua i ona whapea.
Manga ia whapene ia le tūlanga ua iai. O le whaso fo la ia lo te whai atu mamala wala u lau tala. E le whape o te whai atu o le ase isi tu. Le anga o ke ngofo pea mo wawa ai po le a tonu a o fea e tua iai. Ia le tūlanga o le whato whala i ngā ale whai ngā malo. E winga i mea ia whai aru spipalea. Iwe. E matuale i loama o le mana malama po ai pia tangia mai o lea e kali iai. Ia. E maafuala na tali iai. O la lai ele tali tunuma. O lai ko kere kanga kala e whai kaumana tu muli muritai. Ai anga ua whakaikai o ngā whai ia ale fufuanga. O le ale me popole, o le ase me ale malo e lusi. Pe a whai e lau ke whai sa o le mea sa o i le pule, ke maro fiki le pule, angus me palea. Le anga i lo utal tunuma. Tasi lea tautonga le lei. Ma le good character sos ka ngā kai issue ai ingi e te taunga issue ia ini pepa whai ngā rua ngā mangi ngofo mau e ngā rue mo Samoa i foreigners e ka kaunga le lei le character ka ngaka. Ngā whai se su enga o lea ko ai ngā fiki. Ngā whai se su enga le lei o lea ko ai ngā ngaka. Te mana tuana ma faʻasoa ma le fionga le minister fata Ryan. Ave sa oi fwira o tuana lo lea. Ma le si vaenga, la kau valea i ma le tō ainga. Ia wala ngai tau fo i el sunga fata Ryan i asa vea no malifa. E te tau ona whai se au te le whai atu o ni vaenga illegal. No, it's a legality, it's a legal process. To e fo i mera utala i kamai ka inga nengo whaku na tū whailanga protest fo i le tutonu o le chambers fo i le e pia o le official o senate po le official whapenga i ni Amerika. Ma whai anga wala au ia Donald Trump ma uma e against i le kaua ma me uma. Ale le wa pia le woko e kape wa lele po revoke. Le siki sengi ma me au. Now, we can think of it wa hash ke le kurang, but e iai le authority of the government. Le anga afa pe e le ia se nga malau me ngai fai. Ma le me ka o lo fa kupu fa la lavi. E ma fai o nga e fa kupu fa la lavi. O nga o hau ngana mau me ngai fai. O winga nga le o te fai atu ai. O le asanga ngofo ia ma ko wa fionga i mingiska i fai ala immigration. E le immigration New Zealand immigration Samoa. Ai le si fai se ko su enga ma se iki au ili ma silasilan. O kala fea unga le character o kamaro alia. E kusa o anga ngā ruenga i e sau e fai kongo Samoa. Ngā o le sau. E le ia se me foi le marikou whakanganga. O le kangaka mai fafo e sau e fai kara leanga e ave kara leanga o Samoa i fafo. Te fatu lau tala. O le visa leo ke wherua i mai. I have a media visa. Yes. O ke leo wherua i se esta visa. Because wa uma last year wa uma nga maile lapuka i nga ale Homeland Security ma immigration na New Zealand ya Amerika kia. A fai o usa o le media. O ke koe fo i fai o media visa. I have to travel to America. Ile koe nga status le ia ua o kaka media. O le mea la leo ua leo fo i kuro fai o media visa. Le lau ke wherua i mai. Ile media visa e 5 kausanga. Ele ongi visa ia ka fau. Ai o ia inga o la o media visa le fai. So o se kai mea o ke land mai i Amerika. I will have to be interviewed. E po ha o meo ki sau e poki. Ai po ha fo i mea i news o ki sau e fai apu ingi. The moment e kausa e kau roa i Amerika. Le kūranga o news e o mai fai koe mangikara le anga mangiri poki o Amerika. Le anga. Sauri se mea ki koe fo i ai ora malai va le koe fo. Po umang fa mamlama. Anyway. Ole winga na le te fai atua i la akele wakele. E ile skaka mo koe fai ama nga avenga mafa. Ma nga sanga le mus pepale.
how can we whawhianga whaise solutions o mengi? Anga si la fia le leye, o la le avatu la fu ile ava kuia u kuie kuke. Kuila epa ma utou ie. E koke o mai. E amaingia kou kangi anga ia ma kou kampangingi usila e whaasanga. E whaase se ai mea ie, e provai se mea mo ke karangoa koe. A foi le langa le uko e fo ia koe fongo koe avela nga kangi renga sau whai ni usila. Nga sau whai ni usila e vai akunga, e mai maue e singa ai langa ava. E le kau dia ni usila langa kangi renga sau whai a ma le Tautai A'e. E winga le me fo ile lenga wha maroro e lisi anka ma fo ile fongo fo wha vai ia. Lenga aru kara wha anga oile kupi. Ai wha o ngai, wha ka waianga aisa. Nga sau le fongo koe sau e mai langa kangi ni usila. Langa nga ava koe e kusia loia. Uma longa kari e ima ko loia me uma. Ale la kausanga wangi ngimo. Ala wa aru whai mere kangi Samoa. Le fo ila wa uta pena ina uma me. Wa uma fo inga fisoka i mero fiso leo Samoa. Ka penga uma mai a whai o nganga le kaulia ni usila. Wha iloa ku Samoa. E le kaulia fo i Samoa. Langa i le ingi kuna fongo i lalo le lani. A isa unga kongi fafo i le sia kungu ura umakau. A e aru ke kau corrupti le sia kungu ue wha o ngangia uso o kanga. E kau whai. So o le ala o te tala noa mamatu. I le whaingai i le nguspe parea. Langa a kou sila sila. Makua i kau wha le yang. Are me le whai pani miha. E le o karangoa ngi isi ure le. O le hako wha whika uri e travel so o pani miha. What's your problem? And who are you to question that? E le o kea le aku. E le o popole le aku o Samoa. E le o popole le aku o Samoa. Pau wale mea. I travel le pale mia aru whaingia nga holiday fo i ingi makawhanga i whea maronga ainga. Ala i rani aku, a o mea ngi o maliu ko kingo whaai poiponga, o mea omanga. E o ai pale mia o aku ngu kekele, peres kengi o aku ngu kekele. E o ai ai mea nga. Ala ko whea. O le are ko whea au le ngā mea. Ala nea le no faʻasoa atu. Ua whaaki ngā ka linga fui. Ngā le leua ea kari mere maro i le observer. Kari mai wha lango atiko. E o ai mere ngō kusi le malanga o le kari o le pārmia. Anga ngā mai le release ar maro. Do you have to do that? Ora o siri ngā. Ora o siri ngā. Oi fo i pese kāre ke whaia. Pea whai o ora o sunga ngā le ke. Le ua e whaia le media ar maro. Leo ke karangoa ko wha media. E le o pa ua o le lau uruma wha moe o le hiko. Ia. O le amanga ia o ka oku inga me whapengi. E lau ke i loa ai. E iei le ko inga whakaua lai whakaua i lako. Ioi. Winga ngā lea lenga whai akula kai a kala. Ai waka kaunga su e angi. Po o le are ko inga visa. Lea iei le mea uri le Samoa le ingi kisari le ingi kia whiki rei i Kongo Samoa. O le hano ngā ko inga visa lai. A o iei fo i se visa. Liko ngofo io. Po le mea o le whao ngasi ki Samoa. I don't know. Wale o ke o le ngau o le au ki fas. Po le mea fo lai pi o mea au sa inga ie. E se kai ko orua sa inga. E se reo mai o i kamai ke nge ki Samoa. Ko ue makai ke kere ngi a inga i Samoa. Ai o ma enga wa mu o pa le mea. Ko so la. Ai whika ngisi ke nge ki Samoa. Ara u koe fo isa or sa inga i ronko orua. O yengi su enga le rei. O yengi su. O si su e po le mea. Awa a whai ko ki su e aku. Nga isu e le ita apipi le kaimi o whainga maro ku le epa. Le visa o ka maro lea. Whainga kuenga. E ma whainga ko hiro inga. Ko e review le visa. Po o accordingly le whainga orang kau kua le whai Kongo Samoa. Po o se visa nga isu e sau e kau whaaleanga ma kau whaaleanga. Simple, le van kau whaia mea. Le van kau. Ioi. Ai, o le ala ko kau mawhai mai e wakuka ngā kāngu o Samoa. Anako ia king whai popo. Anuako ia fiu. E uso ia fiu. Po tamo le lele. Ko ka ngufi ko e karoka ko ingo o papa va ama so fareku. O ka ngā ka ngu o Samoa.
O le foi ko ke kaula malama mai I o laku Samoa. Ko ke after o mai. O le mela ko mai after kanga ka Samoa. Ai ko le foi after I. O after nga I le inkiere. Ia fe kau I le. Awa o ke fai aku mamala o kana mara ku ala lo ka ko fai nga maro. Anga ongia o sikaili ia po on ka ko sikaili le fai fiki. Anga ngi ka ko sikaili ia anga se Samoa observer le ala fai fiki ai o ko nga kuskusinga ka ko ia nga faleanga fiki. Ia sa oilo mar fa kulowa, sa oilo mar fa sara na ka pivo le fa TikTok so. Ai pala si to ilo e. Ai la mai ro ma vai tu pa auti. E lo sa ukala. O fa sara na ka pi. Mai ai pala si mai ro ai la mai ro ma vai tu pa auti. O ko inga skadinga ku pu ya ka ku pe ang ofikile ko ke fa ia me. Io po o konga foi po fea. Wa le van fa ki ka ko ngu ko ki poki anga ko ki poki. O le mea kau ke papole ai le su e a meet requirement o kau whaleanga. Revoke le ngofo mau po le pepwhanga. Koe kuri fiki. Kuri fiki. Pā se kako me mau ngā koe ngā kaka whapenga. Ngā kau whaleanga le au whaleanga. Le hanga koe maroko ngika mai ka maiki. Whako a whaau umere viske po whenku ngā o ngai. O rai o mai lai. Young, free. E innocent mafofo. Ai ku uye yere ka maroa. Iyo. Ku uyengi ko inga assignment fa pe o e makua kau fa leanga o e maka kiro pi fa mata itu kulova kiro solo po fefero ro yele ili ro po ku fa solo nga kama I tips fo ye o ai aka nga kai po e mania nga ka who knows ili ro po fa nga me fa pena o ai ke po e mai se kama nga yo o la fionga pale mia o se mea ma o se mea ro pe mo sa sukala ili ro po me le fa ye kama ro le o le faʻasoa ia e ava ku faapega o kou sila kusi mai famai pole ale mea le po koe sau foi pale mia sau fainioga siaki o sui fomaloloiga o le ala kou feʻau le gamea what's your problem a o sila mai la ma kou vaavaai mai o le aga malaga mai niusila o le iai faamoemoega e asia mai I galuega faavaikaimi lua se fulu kausaga ngei 20 years ele kausaga ngei le porkalame ngei ma le mafakaga New Zealand ma Samoa. Ngano faavaikaimi RSE. A o hatulaga e malaga ai le pale mea. So le ngusi pepa. O le alau feʻau ko ke fesiligia le gamea. Ai nga kou pusiangi kala le fero roa ia fia mea nga fero roa ia. Te kou kari mai. Nga kou kusiangi ati kou whapengei a o le pare mia mua re ngā laku sau. Ke roa e kele aku kai mo fia mea ia kou hui fafu. O ke roa e kele aku ngā kaimi mo ngā so o langa pule anga. Po langa kai ka inga. Overseas. Ngai lor kai minga I Samoa. Anga ia ini kou headlines whapenga. Nga kou kuskusia ngā koi ngā mea. Talo fai. Ho ore akali I o le pale mia. Wa kusi I hele kala. Ai sauresi. Ai so o masole. Kai whaka I lima ka I ongo kou headlines. Ai all to the pale mia. Koe saufu me orvea so fuga kula I e koe kula I rumal whamsinga ngal pale mia. Wa te tau ia fionga I mingi skama o kou ia CEO ia. Se I vanga ngai. O lea fo I kou ke la lafi ai mo o kou kua mea ia o kou CEO singi mai. A wa levan te tau. A kou waro lofa mongi whai ngā malo government of the day. Don't just serve. Be loyal. Be faithful. Submit. Awoko ke ako ki whakumpu. Awoko ke ako ki whakanga ngofo. Awoko ke ako ki whakanga whaforinga. Ioi. A yesi CEO. Peko ke le fia whakero CEO. Ke vivia CEO le. Leanga wakaukala ngā nuenga. O CEO mele valiri. Pauwale o CEO ke vai aku low wise mau CEO. Pauwale a kasi le CEO ke vai. E mele ka orkaka poko. He's wise.
He's got wisdom. O le kele umo isi si o ke vai ku ye. E ko ke fa nga ko knowledge manga mau mea ko wa o ngai. A fio nga ya fa fo nu le tu manu va. Nga poko le ka o ku spa ia le poko so monga. A whainga e serve mai raro administration al HRPP o le a fo i le fio kangaka le anga nga e submit fai lau ngā ruenga wha maongi langa o oi or kangaka whai ngā ruenga ngā maro. A ve e lau best. O ma au whai inga kura e pao mai fast sau fo i ono ma kua submit tar kamalea fai fo i le best of feasibility. Anga waru ese o. Pa o pufo iang ko woninga mai ko ura paka i mai fo mai. Be careful le ringa, be careful na kama ono. Al mero wei. Ki roka si le CEO o le makamakau i pan mia. E oi. Anga ko ki vai faʻasoa. Ua suia. Aisea. O ai ale malo e kula i mai. Don't just serve. Submit. Ave i ai lo loko ma lo mafau. O a umame ave leanga ea. O lau supreme leader. You report to your minister, to the prime minister. Al mere ringako. Nga or whaakumupu. Pa whakangangufungufu. Ma e ai yafu ai lava inga. Ne roke karango mai a CEO le whaforinga. Walanga ole a vai le liki mai o mea liki mai ku. So o se tu ai ngā mea liki mai. So o se ku ai ngā mea liki mai. A vai kako i samo. Lale lai ua. Le lafo i lea o e whai atu sa o ala utanale ni. Wa lengo van kau kuri ko orori mongi ngai ko ngole official pandemia. No. O kero whai aku pandemia e kuri ro. It's my own take. This is Asiata's take. Ai ka oko pe o ora ia. Ai le va o ia i ro karangoa le mele. E fa fea o nga fa fai nga ruenga i au kafa le pandemia ma me iai ku ai nga information se ka ngaka o longa ko a rua o le ngifo kuri mangu o e ngifo kuri mangu nga i pandemia. How sa ore nga ngor fige ko nga? How can? When no can? Ioi. O tautou mo me o karalo ke whai. E whaafewhea o ngā whaafai ngā ruenga. Hei kuro wā sia wharitua wā o Sharon e ronga sofa. No, ke rei kai aoi. O lea o ke karamoa. Leanga o le ke whai ngā ruenga i official pāle mia. Who is the PM? Who is the Prime Minister? O ai le pāle mia. La auli ale mali e toa. O ai le whai pule piko i le anga le loko makau fe ai mai le pāle mia. O roko o roa. O le imongi. E asa le whaiva. Ai le asa le masalo. E asa le whaiva. Ai le asa le masalo. O ai a mai ko ke mafau umai ai. Ma ai ngai ngalo. E ke waka ko mafau i mo i au. Ma senga mo u ma me uma. Ai o ka se ka mela lai ngofo maka o le liko kongu. Ole makanga ruenga po le ofisa. Lenga a ka uri makanga ruenga. E ka uara makanga ruenga. Ai a o le CEO. E le ka usa makanga ruenga le palimia. E ka o le CEO o le official palimia. O tangata o ke roka ngore CEO. O roke karangua. O le whaasingo mangana ngā o ka ngaka whai ngā ruenga uma. E whai ngā ruenga maka ua i la kou. Tangata whai ngā ruenga o le ofisa. O le palimia. Alala ngā leo ke whai a kuai. Ke le ngei mauriki. Ke le ngei mauriki. A mai e fua le. O ke whafkai fo i a kā kou ia. Mai e runga kau pai mana whai ma mea. I thank you guys. E ki rola ukana. E rea se ngā moko masaloma. Ma mei a mai e leo runga kau le au ai aisa. Mo meo ka mai sport. Mo ka mai small boy. Ma ka mai small keo mei a mai runga. Ke rope mai le fia se lau waka i a mai runga. Ke rope nga se ko alima ko ongo ni me ka ongi big fish ngai maua mai ai. Ako kile umale sa. O le pue mai. O le au ai eisa. Sa
e sa oi tio ka a Mr Falai fa palanginga o ai o ka alonga toros furu ai a fa palangi feri it oi o mea ula ka maro le fa ka ala bingo la ka e fa penga uma kusanga ole au it ais le mele le ka pu e mai ma maua mai ah ja e sa oi le si o kinga ya so awa la fa palangi o le afakas ma le hafuan kusa ole au ngapa unga me ye maua mai ni le ko kili nga ole au miki esa ese mo mai le au importa ka mai importing a minga le au mai le mea pau kanga ka mo mai a pe ole au i maru nga fu nga kuro ole winga le te fai tu e fa penga o ma fu i me ko kupu ko official maro e pu e mai fu ma le ka ku ai mai a pai ku ai mai le ka mai kiki kwa fai ngaru nga pu ku ai mai le kiki fa ko ko ma singa o ngā lewa ia koe whai kala mai runga Facebook e whai ngaru ngā fu i maka ngaru ngane ai ngalo ai o ka se iku o ka se mi kula la le sau whai i le wha runga mai o la ngā whasoa mana ukwana le la ngā ringo o mawhawha ke whakau ki lia e si koe ngaka kasi ngā ku perua o ngā pay them out leave o so nisi ngaru ngā nisi mea pe whakarikari si koe o mai fu ko ai ngai koe le ko vanga wha upwhai ko ke fia ia ko koe fu ile ko koe apala i ya la lafo ile ala ile faila utala fa malu ru fo ya ila usu la ufio pescale le wa e vai mi dia malu fa malu ru ko a ke ron ma fu anga le sa ora ko ngo mo fa ki ya ngai mai ma wer kai mi nga e sui media i fo ile le ma lor kai mi au ye lavi ngai lavi mai ma we pe ang fa pe ke fa ngaru ngu ke ri kau kala mai kau fa le ngar malu that's why lenga ko si sila lela foi nga ngo va ye kia ele ai mangi kala nga o fa ya nga il CEO ala fionga ya tu man va e vili e uile kelle o li poki na sen mai ma pro mai kanga ka please awar ki fa ala kala ka ku kamanga i lungor ka ko por kala me lenga o kamanga ku epa o kamanga olu o ke roko o ke le so nga mingo i kele ni kala nga ka se ivanga nga o ilo e yengi o nga fa amaunia wo o fiu ke aru rungo le pecha e vili ku lo wala o fiu ko monga wo o fiu ke aru ye pe o ke mau ai kau fa le anga mangianga ko mengi mafai fai nga malor fast le ai masemea a le langa le ki fai ko ila o fiu nga pesca le la wa ese e mai ngai e ai le ko finga nga a o le ke le o kala le anga fa ya fai ala uri mar fai nga malor fast fai fo ya fia mi minga nga a e fa fonga mai a o wa ku sa o ya ki o le mariero finga maria langa o le fea o le mele ia o le kau kala ma faleanga na maru a le ko ifu ko se i ko finga ngi ma maua ko ngi ke kele ti se fuale o ko a sa kau nga haru ko nginga ti se ve kanga kala nga support le in van fa o le mea ko nga ka ngai tio o le mea ko nga ka ngai ai fa kai le loko o le fionga le parmia nga e ku o fango ele pio ko parmia nga ko manga o ya ku le pa ala ino o mare ko ke nga parva o ku le pa ya oi TKO oi pe ke CEO whakarikari ro ku ngā maunga la sau. Tio, o le life le ngā life mai eri ko pāre mia, style ngā kurepa. O ki o whakua se kala. Ere whakua se kala. And I had some closest friends. They were CEOs o makanga ruenga. Ai ngā o ngā sipa, ngā o ngā challenge ai vai ngā leo whakunga kurepa. Ke i are sauore, ia so se siau na ruenga. E le toi whaupopo i nā lau kontaurati. Ua leo toi mo mia fo i lau tautua. Maa, ko vai o ko whingang whaia. Ia, e iau CEO friends. Ngā o mai loa, su e lo mani meo la inki wala kira maua mai o ngā ruenga i si Pasifika. Wala kira maua o ngā ruenga i si fo ia, o mai i si New Zealand. E oe.
Mea ngā kula e pangawhai. E ala la ringa, e ala ino o whai atu pea. Oi fo i lea ke whai mea va lea wha pe ko kongo ngā mālo. Whai ia se ia maua oi. E maua oi. E matua maua e ke whiu e ke whia lafi mai. E maua oi skani. O le mea pito i lea. O le mea pito i lea ngā lava. O le tūlanga fo i lele. O le maua oi. Mā kila o le maua le anga whai oi. A oi o si tangata. O ngai ke kau whaalaka i whiaro rua iso malpāmia. O le tualalola le nāma le whautuanga o le avatu. Ai ngā amaka mai. O ngora o le nguspe pale a le apsefa. E la fo ina avatu la u. Ke rei ropo ai. O ke rei ropo ai le minista o. O le immigration Samoa la vea i ma. Ke rei ropo le minista la vale o kiu ke po le altulanga i. Le wa avatu. La u whautuanga. Ko e si yaki le lei le visa o le fikiria. E pūlea nguspe pa. Si yaki le lei po le arko i ngā visa la ye. Ko sa foi po se visa sa. Mua ka kaunga kou si yaki ma review. Po o kala fea ngai. Maa nga kau whaaleanga i e whai kongora. E le ua ka kaurua. E a onga koe wha fois. Le ngofo mau sa Samoa ia koe wha revoke. E le pure ka kuku sa pe o ngofo se kengi Samoa po le ane me i ngā mea. Ala ngai le se o ngā kau ke kari e ngai. Se ka ngā kai wha e fōu mālo. Ke le a molia ngai kau avi. O le vai atu le e le isi mata o pule tūlei mai. Ia o le mata o pufo ia i tai tūlanga o whamasinoma. E o kero whina tele le tatou faʻasoa i le toi. Ai o vai atu. E ingai ka ngakai o ko vai o kunga le tau sao le tāmu mo e mai. Rafo ua tau vai atu fui. Sui o le HRPP. Mai a vai maunga tōru. Ia bisi fui la tau mwhai ngai a whale alili la tau. Ia o te vai atu fui. O au mai fui le article la valea le newspaper. E winga isi ava noa whai ngā rua ngai whapea mai sa apalai ia le fionga ia toi lupi. Pau mori luku. Ia ae peitai. Ia ua le manuia i le tūlanga wha ofisi. Rai winga le te whai atu. A o kokongu i le makanga ruenga le liki mai information nge. O makanga ruenga o leila rua vai ngal pan mia. O mai kau mai Samoa. O makanga ruenga i le liki mai mea. O makanga ruenga o lai lalo le va ai ngā le fionga le pane mia. O ai le liki mai i whakarangoa ngā le pisasi. O ai le liki mai ai. Walanga o le matanga ruenga le ai tanga pūleanga ruenga tanga te whinga ruenga le mana. O le lalo le pane mia. A le liki mai ai. Whaakarangoa ngā pe a whapea. O kere ilo hapso me. Ai luke whai o kere ilo hap. What aina ule whai tau tuai le nāmea. O te le ifiso tai fo ila ai li tō wha pura whionga ia toi lupi. Pō muli nuku one semu. Ina ia au mai. A o le issue le o ke fia whaasoa i le maka au pūlea. O ka ngaka ia liki mai ai kua mea. O ka ngaka la valai kukong o matanga ruenga. O leva ai e se pāle mia. O le leila au CEOs. Wai kasi wai. E rea ia se mea afisiringi e fort pāle mia. E rea se ngā ruenga lea se pāle mia. O le sa wai inka ka whainga ruenga. Le ala ngā ngai ala inga koe kiki rua se lau wafer kokongi. O wamare se lau wafer kongi o ele CEO. ACEO. Principal officers. Management. O ko umagi. Kangi kupe ngai kokongi e oko. Ale simsa ki ko kere ma whainga whia ko ngalona. Te tōr marona. Hoi mai. Whao tatou faʻasoa. Ia i ni vanga le whiwhia te tōr marona. Welcome home, where every guest is treated like a VIP. As you get ready for your departure, begin your journey at the main terminal check-in. From there, head to the VIP terminal on the left and make your way through security. Then, step into a space that feels refreshingly different, modern, newly upgraded and designed with you in mind. At Paleolo Airport, VIP isn't exclusive, it means everyone matters.
relax in a calm, air-conditioned lounge, catch up on cable TV, or simply unwind in a quiet, comfortable setting. As you wait for your flight, enjoy your first round of drinks and a selection of delicious Samoan cuisine on us. For just 115 tala for adults and 25 tala for children under 12, you can elevate your entire airport experience. Simply book online and present your receipt upon arrival. The VIP lounge at Faleolo Airport offers both downstairs and upstairs spaces, giving you the freedom to relax your way. Whether you're sending final emails, joining a Zoom call, or just seeking a moment of comfort before takeoff, this is your place. Talo for lover and welcome. Keep the flame alive. Samoa strong, we will survive. Yes, 685. Mo le whaongai. Tele atunu hiomao O hello beautiful Samoa Numera Tasi A'e ita Ele mafai ona fagalo Roma tago fie na ua Ute fie fie taua Tasi A'e ile Pacifica Tulau Samoa SMI Hardware is proud to be Samoa's leading provider of high-quality steel, metal, and roofing solutions. Colors inspired by the heart of Samoa, from the deep blues of our ocean to the warm natural tones of our fala and tapa. To the vibrant greens of our island plants. With over
12 colors to choose from, you can find the perfect look to complement your home, business, or community project. Built to handle the sun, salt, and storms with strength you can rely on for years. For durability and for style, SMI Hardware is your #1 choice. There is no better way to support the 685 than to buy locally sourced goods. Here at Tasi Market, owned and operated by Samoans for the Pacific. Hey, have you signed up with BLUNET yet? No? Well, let's fix that. Head over to www.bluenet.co.nz and hit Join Us today. All you need to do is fill in your name, date of birth, phone number, and a few other details. This helps us get you set up faster. We'll also need a photo of your ONT serial number and your modem. Not sure what an ONT is? Don't worry, this is what it looks like, and every house with internet has one. And make sure you have a valid ID and a utility bill or government letter to confirm your address. When you join BLUNET, you're not just getting fast, stable internet. You're also supporting shows like Tautai A'e, Breaking Waves, and Sports Salanoa. Your BLUNET subscription helps us bring you more content. If you sign up this month, you get $10 off your first 3 months. If you have any questions, call 0800 258 638. Join BLUNET today. Talofa lava and welcome to another Moana hotel. Located in the heart of the Vaitele industrial area in Apia, another Moana hotel is a place where comfort, connection, and genuine Samoan hospitality come together. Whether you are visiting for work, spending time with family, or traveling independently, we are here to make you feel welcome and at home. Our hotel offers a wide selection of spacious and flexible rooms, thoughtfully designed to welcome both family stays and independent travelers. Our single and double rooms feature modern design showers and bathrooms. Our family rooms are generously sized and thoughtfully set up to accommodate families of all needs, offering a relaxed and welcoming space where parents and children can rest, connect, and enjoy quality time together after a full day. Designed with both comfort and practicality in mind, these rooms are ideal for longer stays and family visits. Another Moana hotel also offers well-appointed conference and function rooms that are ideal for meetings, workshops, family gatherings, and special events such as birthdays or weddings. Whatever the occasion, our spaces are prepared with care to support connection, productivity, and celebration. With restaurants and food spots conveniently located nearby, you'll be surrounded by great dining options and warm hospitality throughout your entire stay. Book your stay with us today and receive a special discount when you mention Hana, Asiata, or Martin upon check-in. Visit our website www.anavamoana.com. Welcome home, where every guest is treated like a VIP. As you get ready for your departure, begin your journey at the main terminal check-in. From there, head to the VIP terminal on the left and make your way through security. Then, step into a space that feels refreshingly different, modern, newly upgraded, and designed with you in mind.
At Faleolo Airport, VIP isn't exclusive. It means everyone matters. Relax in a calm, air-conditioned lounge, catch up on cable TV, or simply unwind in a quiet, comfortable setting. As you wait for your flight, enjoy your first round of drinks and a selection of delicious Samoan cuisine on us. For just 115 tala for adults and 25 tala for children under 12, you can elevate your entire airport experience. Simply book online and present your receipt upon arrival. The VIP lounge at Faleolo Airport offers both downstairs and upstairs spaces, giving you the freedom to relax your way. Whether you're sending final emails, joining a Zoom call, or just seeking a moment of comfort before takeoff, this is your place. Talo falava and welcome. Keep the flame alive. Samo strong, we will survive. Yes, 685. Mo le whaongaina o le tātou. Koe talo whātu le whaowina o le programe le vanga fo i o le fiafi whamalulu atu le pa i o le tātou atunu. Ia ona o le tūlanga whale tonu au te loa o le vaenga o le sumo o lo whaongaina. Ia ai le tau whenga mai fo i ale tātou ofisa i New Zealand. Ia e mana i ala fo i le faʻasoa ma tūlanga o le. Ia ai e whaiava ma pe le tātou sumo mafai makara o fo i le. Ia, ele o solonga le lei la ma fa ngol fa so o tato proclam tiro foi o au me foi ia le sunga le ata wele fifine o tato studio. Ia ai o la wa ia le ata li foi o la ua fa te ia le tato producing o tato proclam ai le o se tu langa fa le tonu o le producer. Ia it's a technical issue le sum o le aloa pe me le sum. Ia sa ulunga le tūlanga whaero i rofo i le toi rejoin o le utupu whaato. Ia, e le fo i le tūlanga o le mai mua mai le atunu. Ia, misi fo i o le langona o le whaasoa ma le tūlanga i manatu fo i ma. Ia, o i rofo i manga i fo i le se o le aro le whaasoa.
Ia a fai moku mai whapene I le tūlanga o le mawhale tonu. Ia una te ua toi sa le faʻasoa ai se toi ma upo le tama fai faʻasoa lu. I tu ai ngā me whapene o le whale tonu o le tūlanga o le aunanga. Ia vai malu fina ngalo foi ma le whafunga mawa le atunu. Ia ua foi le tūlanga o le whale tonu o te lo foi. Ia o te le mana o whaua o pia le tūlanga o le whai mamotu mai o te rangona lam. Ia rolo foi toi motu foi le ne fia fi le tūlanga o le. Ia la tau foi mai foi ia le whanau foi po le tatou producer for. Ia I o I New Zealand. Ia ele o ia I le tatou fionga le pule o le ofisa. Ai lana leo mana tu foi whamalulu ele pa I o le tatou tunu. Ia I le nefi manga le fiafi tarasu kilo talafo. Ia o tu le asoa tae a ua soronga le leime uma. Le fu vai tu foi le teimi fo o le wati. Ia matu. Ia ufasoro le Tasi Market. Ia ai mana tu ai Samoa. Ia whaautanga mani lau whaafonga ua le vanga o le fiafi. Telefo iso mta upo tatou faʻasoa ma tatou whaamasinonga fo I le reserve le latou whaiunga. Tūlanga fono whaavae ma vaenga uma ia au te lo tele lavo tatou isusi ala tatou whaasoa ila so tae au. Ia au te longona. Whaasi fo tatou pokalame ne vanga la fiafi. Ona le fo. Ia le whai mamotu. Ia ona I whaale tonu. Ia mai o I New Zealand le tatou so tainga. Ia manu te reina whaasau le vanga le po. Whaamarulu o tuai. Ai toi whai tatou programi whaawore so te au. Tatou programi ma le tatou whaasoa. Ia e more rei fiafi. Ia to ona ia siata. Ia ma le tatou programi o le Tautai A'e. Alofa te lea tu mo tau ne fiafi. Manu ia te tau rumanga o le ne fiafi mo tatou umalawai New Zealand. Ia manu whi maro longa o le ne fiafi ia tatou I Amerika. Sui fo mone te. Hey, have you signed up with BLUNET yet? No? Well, let's fix that. Head over to www.bluenet.co.nz and hit Join Us today. All you need to do is fill in your name, date of birth, phone number, and a few other details. This helps us get you set up faster. We'll also need a photo of your ONT serial number and your modem. Not sure what an ONT is? Don't worry, this is what it looks like, and every house with internet has one. And make sure you have a valid ID and a utility bill or government letter to confirm your address. When you join BLUNET, you're not just getting fast, stable internet. You're also supporting shows like Tautai A'e, Breaking Waves, and Sports Salanoa. Your BLUNET subscription helps us bring you more content. If you sign up this month, you get $10 off your first 3 months. If you have any questions, call 0800 258 638. Join BLUNET today. Talofa lava and welcome to another Moana hotel. Located in the heart of the Vaitele industrial area in Apia, another Moana hotel is a place where comfort, connection, and genuine Samoan hospitality come together. Whether you are visiting for work, spending time with family, or traveling independently, we are here to make you feel welcome and at home. Our hotel offers a wide selection of spacious and flexible rooms, thoughtfully designed to welcome both family stays and independent travelers. Our single and double rooms feature modern designed showers and bathrooms. Our family rooms are generously sized and thoughtfully set up to accommodate families of all needs, offering a relaxed and welcoming space where parents and children can rest, connect, and enjoy quality time together after a full day. Designed with both comfort and practicality in mind, these rooms are ideal for longer stays and family visits. Another Moana hotel also offers well-appointed conference and function rooms that are ideal for meetings, workshops, family gatherings, and special events such as birthdays or weddings. Whatever the occasion, our spaces are prepared with care to support connection, productivity, and celebration.
With restaurants and food spots conveniently located nearby, you'll be surrounded by great dining options and warm hospitality throughout your entire stay. Book your stay with us today and receive a special discount when you mention Hana, Asiata or Martin upon check-in. Visit our website www.onavamoana.com. Welcome home, where every guest is treated like a VIP. As you get ready for your departure, begin your journey at the main terminal check-in. From there, head to the VIP terminal on the left and make your way through security. Then, step into a space that feels refreshingly different, modern, newly upgraded and designed with you in mind. At Faleolo Airport, VIP isn't exclusive, it means everyone matters. Relax in a calm, air-conditioned lounge, catch up on cable TV, or simply unwind in a quiet, comfortable setting. As you wait for your flight, enjoy your first round of drinks and a selection of delicious Samoan cuisine on us. For just 115 tala for adults and 25 tala for children under 12, you can elevate your entire airport experience. Simply book online and present your receipt upon arrival. The VIP lounge at Faleolo Airport offers both downstairs and upstairs spaces, giving you the freedom to relax your way. Whether you're sending final emails, joining a Zoom call, or just seeking a moment of comfort before takeoff, this is your place. Talo Falava and welcome. Mo le whaongaina
atunu iomao O ela beautiful Samoa Numera Tasi A'e Ele mafai ona fagalo Lo matago fie na ua Ute fia taua Tasi A'e ile pacifica Tulau Samoa SMI Hardware is proud to be Samoa's leading provider of high-quality steel, metal, and roofing solutions. Colors inspired by the heart of Samoa, from the deep blues of our ocean to the warm natural tones of our fala and tapa. To the vibrant greens of our island plants. With over 12 colors to choose from, you can find the perfect look to complement your home, business, or community project. Built to handle the sun, salt, and storms with strength you can rely on for years. For durability and for style, SMI Hardware is your #1 choice. There is no better way to support the 685 than to buy locally sourced goods. Here at Tasi Market, owned and operated by Samoans for the Pacific.